más quieres de mí si he pasado esta prueba de tu amor? Y no tengo el valor de escapar para siempre del dolor. Demasiado pedir que sigamos en esta hipocresía. ¿Cuánto tiempo más podré vivir en la misma mentira? Ya no puedo seguir resistiendo esa extraña sensación que me hiela la piel como invierno fuera de estación. Tu mirada en la mía, ignorándose en una lejanía. Todo pierde sentido y es mejor el vacío que el olvido. No vayas presumiendo, no, que me ha robado el corazón y no me queda nada más. Sí, prefiero ser un perdedor que te lo ha dado todo y no le queda nada más. No me queda nada más. ¿Qué más quieres de mí si he pasado esa prueba de tu amor? À présent, je peux partir en paix. Je veux que vous sachiez que je vous aime de toute mon âme et de tout mon cœur. Merci, mes enfants, de m'avoir rendu votre amour. De ne pas m'avoir laissé quitter ce monde sans m'accorder votre pardon. Parce que vous êtes les deux personnes que j'aime le plus sur Terre. Mais avant tout, merci de m'avoir pardonné toutes les erreurs que j'ai pu faire dans mon rôle de mère. Je n'ai jamais eu l'intention de vous faire du mal, je vous le jure. Tout ce que j'ai fait, je l'ai fait. Je l'ai fait en pensant à votre bonheur. Ça suffit, maman. Arrête de ressasser le passé. C'est derrière nous. Il a raison, maman. Ne pleure plus, d'accord? Je préfère que tu gardes tes forces. Ma maladie est le dernier de mes soucis. Votre pardon a vraiment été d'un grand soulagement pour mon âme. Merci à vous de m'avoir accordé ce dernier souffle. Parce que si le Seigneur me rappelle à lui là tout de suite, je partirai en paix. Ne dis pas ça, maman. Oh, Seigneur, je suis tellement soulagée de vous savoir sain et sauf. Amelia. Mon frère a été tué. Le Scorpion a assassiné Refugio et je n'ai pas pu le sauver. Je suis sincèrement désolée. Je sais parfaitement ce que vous ressentez. Refugio ne méritait pas ça. Oh, et cette pauvre Esmeralda. Vous n'imaginez pas dans quel état elle se trouve. Elle est inconsolable. Vous êtes allé la voir? Non. Non, je n'en ai pas encore eu le courage. Je m'en veux beaucoup. J'aimerais m'excuser auprès d'elle de ne pas avoir été très présent, mais... J'étais à l'hôpital avec ma fille. Je ne sais plus où j'en suis. Ce n'est pas de votre faute, José Luis. Refugio a été tué par un assassin. Un criminel qui a déjà tué des dizaines de personnes. José Luis, je sais que vous êtes très en colère. Je sais que vous avez énormément souffert dans votre vie, mais vous ne pouvez pas continuer d'être autant en colère tout le temps. Ce qui s'est passé est une leçon pour nous tous. Cela nous a appris que nous ne faisons que passer et que parfois, notre vie ne tient qu'à peu de choses dans ce monde. Toute cette haine que vous avez dans votre cœur, dans votre âme, finira par vous consumer. Vous devez lâcher prise. Lâcher prise. Voilà ton petit déjeuner, maman.
Oh, ma chérie, c'est gentil, mais tu n'aurais pas dû t'embêter avec ça. Ça ne me dérange pas du tout. Maman Rosario a préparé les fruits, j'ai fait le café et ouvert le sachet de pain. Et voilà, c'est tout. Tu n'imagines pas combien je me sens mal de ne pas pouvoir me lever de ce lit pour déjeuner avec ma famille. Et comment est-ce que tu as dormi? Mal. Je me sens faible et en plus j'ai une horrible migraine. Mais ce n'est rien. Je vais prendre mon petit déjeuner toute seule, ce n'est pas grave. C'est ce qui m'attend à présent, allongée ici, dans ce lit toute la journée. Non, tu ne vas pas déjeuner toute seule. La moitié de cette assiette est pour moi. Non, ma chérie. Va t'occuper de ton mari, de tes enfants. Je ne veux pas que tu les négliges pour moi. Je finirai par m'habituer à la douleur et à n'être qu'une invalide. Allez, ma chérie, vas-y. Allez, c'est parti. Viens avec nous. Ton carrosse est arrivé, en route. Allez, dépêche-toi, sors de ce lit. Mon amour, qu'est-ce que je suis devenue? Je me sens inutile. Je ne peux plus prendre soin de moi. Regardez-moi. Si, c'est la vérité. Oh, allez, viens, Non, on y ça va. Ne sois pas feignante. Non, tu ne pourras pas me porter, tu n'es Allez, pas viens, assez je te dis. musclée. Tu vas voir si je ne suis pas musclé. Bonjour. Et comment ça va, Virginia? Bien? Comme toi, j'imagine. Très triste pour Esmeralda. Je ne pensais pas te voir ici aujourd'hui, je croyais que tu avais quitté la ville. Ben, en fait, j'ai décidé de rester quelques jours au cas où Esmeralda aurait besoin de moi. Elle me laisse pas l'approcher. Est-ce que t'as essayé? 2 fois. Elle continue de m'éviter. Et voilà. Je sais que tu es tombé amoureux d'elle, mais elle ne te voit que comme un ami. Tu sais, Virginia, je te présente mes excuses du plus profond de mon cœur pour ce qui s'est passé la dernière fois. Pour ce baiser. Je cherchais simplement à mettre une distance entre Esmeralda et moi. Pardonne-moi. Parce qu'elle nous regardait. Sois honnête, je n'aurais jamais aucune chance avec toi, n'est-ce pas? Navré. Non. Ne t'en fais pas pour moi. C'est l'histoire de ma vie. Quand je rencontre un homme, son cœur est déjà pris par une autre femme. Eh bien, je ne t'attendais plus. Je peux entrer? Assieds-toi. Désolé de venir à cette heure-ci. J'aurais aimé que tu me prennes dans tes bras à l'enterrement de Refugio. J'avais besoin de toi ce jour-là, José Luis. Il t'aimait, tu étais son frère et tu n'es même pas venu lui dire au revoir. Je suis vraiment désolé. Quand tu m'as dit ce qui s'était passé, je n'ai pas pu rentrer à Agua Azul. Parce que Romina est tombée malade et j'ai dû l'emmener à l'hôpital en urgence. Je suis désolé. Oui, je suis au courant. Je ne l'ai pas quitté une seconde là-bas et... Quand je suis enfin rentré en ville, la première chose que j'ai faite, c'est de me rendre sur la tombe de Refugio. Je ne pensais pas que la prochaine fois que je rendrais visite à mon frère, ce serait là-bas. Esmeralda, excuse-moi de ne pas avoir été là pour le protéger. Tu sais que j'aurais donné ma vie pour Refugio sans hésiter une seconde, tu le sais, ça. Je ne sais plus quoi faire sans lui. Je ne sais pas si je vais m'en remettre un jour. Esmeralda, écoute-moi. Tu n'es pas seule. Tu m'entends? Je le sais. Tu peux compter sur moi, d'accord? D'accord. Je serai toujours là pour Angel et toi. Ne l'oublie jamais. Je sais. Merci, José Luis. Dis donc, à ce que je vois, tu as trouvé l'endroit parfait pour te cacher. Non, Adolfo. C'est l'endroit parfait pour me débarrasser de toi.
Je suis là, Pedro. Termine ton boulot, vas-y. Débarrasse-toi du scorpion. Je ne tuerai plus personne. Et je refuse de finir en prison. Détruis le monstre que tu as créé. Ta fin est proche, Adolfo. Mais... non. Pas aujourd'hui. S'il te plaît. Toi. Tu ne choisiras pas le jour de ta mort. Ta mort. C'est moi qui en déciderai. J'espère seulement que Dimitriou acceptera mon offre. Parce que je suis sûr, même certain, qu'il ne pourra pas la refuser, crois-moi. Surtout pas après la mort de Refugio Solares. Quand ton meilleur pote saura qui tu es, pauvre animal, ce jour-là, à ce moment précis, à cet instant, le scorpion mourra. La seule personne que je voulais tuer, c'est toi, Pedro. C'est toi, espèce d'ordure. Donne l'ordre. Dis à tes hommes de tirer. Dis-leur, si tu ne veux pas que je te mette une balle dans la tête. Allez, dis-leur. Tire si tu veux, Adolfo. Mes hommes ne tireront pas. Et le meilleur dans tout ça, celles qui paieront les conséquences, c'est ta chère Josefina. Et ta petite sœur. Pourquoi tu ne veux pas me tuer, hein? Pourquoi? Pourquoi tu n'en finis pas tout de suite? Parce que je refuse de salir mes mains avec une vermine comme toi. Ma vengeance a beaucoup trop de classe. Et j'aime te voir souffrir. Être plus tourmenté vivant que mort. Fais-moi confiance. Tu commences à peine à payer le prix de ta trahison, Adolfo. Entre, mon fils, entre. C'est drôle, je pensais justement à toi ces derniers jours. Je suis heureux que tu sois venu me rendre visite. Depuis le jour où j'ai épousé Montserrat, je n'avais pas remis les pieds dans une église. Assieds-toi, mon fils, assieds-toi, je t'en prie. Tu sais, la maison de Dieu est toujours ouverte aux âmes tourmentées qui recherchent le pardon divin. Dieu sera toujours là pour t'écouter, José Luis, n'en doute jamais. Comment savez-vous que je viens demander pardon, mon père? Tu sais, mon fils, il n'existe pas de plus grande angoisse que celle de perdre un enfant. Et c'est justement dans ces moments-là que l'on pense à Dieu et que l'on prie pour qu'il n'arrive rien à ceux qui nous sont chers. J'ai eu l'impression que la vie de ma fille me glissait entre les doigts, mon père. Oui, et j'avoue qu'à ce moment-là, j'ai prié le Seigneur de me pardonner de l'avoir renié. Tu sais que l'amour de Dieu est infini, mon fils. Il nous a créés à son image de toutes les façons qui soient. Il nous comprend mieux que n'importe qui. Maintenant que Romina va bien, ne te détourne pas de cette église à nouveau, mon fils. Le Seigneur ne t'a jamais abandonné. Et tout arrive pour une raison. Je sais bien que tu as énormément souffert, mon fils. Tu as perdu beaucoup de choses et dû renoncer à d'autres. Mais fais-moi confiance, Dieu saura te récompenser comme il se doit tôt ou tard. Je sais. Mais je ne demande rien pour moi, mon père. Je veux seulement que ma fille ait une vie remplie de bonheur. Ce sera la plus belle récompense. J'ai toujours su au fond de moi que tu retrouverais le chemin du pardon un jour ou l'autre, José Luis. Mon fils, je sais qu'un cœur brisé est très difficile à réparer. Et cela ne justifie en rien tes erreurs, non. Mais je veux que tu saches que je comprends parfaitement pourquoi tu t'es comporté de la façon dont tu t'es comporté.
Vous savez, mon père, cette haine me fatigue. La place de ma fille est auprès d'elle avec sa mère et je veux qu'elle grandisse dans une famille heureuse. Si Montserrat et Alessandro sont heureux dans ce cas, ma fille sera heureuse. C'est déjà le cas, mon fils. Tu peux en être sûr. Et c'est pour ça que, à partir de maintenant, je ferai ce qui est en mon pouvoir pour qu'ils soient heureux tous les deux. J'arrête de me battre, mon père. Je ne veux pas les séparer. Au contraire, pour le bien de ma fille, je vais me battre pour qu'ils soient plus unis que jamais. Seulement, j'aurais besoin d'une faveur, mon père. Oui, bien sûr, mon fils. Ce que tu veux. Aidez-moi à les empêcher d'emmener ma fille loin de moi. Romina est tout ce qu'il me reste, mon père. Ne t'inquiète pas, mon fils. Si ton pardon est sincère, eh bien Alessandro et Montserrat te pardonneront à leur tour. Et ils ne t'empêcheront jamais de voir ton enfant. Ils savent très bien que Romina a besoin de toi. Eric, hé, chut. Angel dort, viens par là. Désolé, pardon. Tu vas finir par le réveiller. Eric, j'ai pourtant été très claire. Pourquoi tu ne me laisses pas tranquille? J'ai besoin de te parler. S'il te plaît, écoute-moi. Je n'en ai que pour 5 minutes. Je te promets qu'après je ne t'embêterai plus. D'accord, assieds-toi, je t'en prie. Vas-y, Eric, je t'écoute. J'ai beaucoup réfléchi, tu sais, et je n'ai pas arrêté d'y penser. Uniquement pour toi, je suis prêt à faire une chose que je redoute depuis un paquet d'années. Mais j'ai besoin de ton aide. Ensuite, je pourrais t'aider, toi. Je ne comprends pas, de quoi est-ce que tu parles? J'aimerais tant que tu viennes avec moi pour affronter mes parents. Oh, c'est la dernière chose à laquelle je m'attendais. Tu sais que je n'ai pas eu le courage, ni la force de le faire depuis la mort de mon petit frère. J'ai besoin de toi. Je suis désolée, Eric, mais je pense que c'est quelque chose que tu vas devoir affronter seul. Tu me donnes de la force. Beaucoup. Crois-moi quand je dis que j'ai besoin de toi. Viens avec moi demander pardon à mes parents. Rien de plus. Invento historias que solo un idiota podría volver a... Je t'ai laissé un cadeau. Tu es vraiment très beau. Perdono y vuelvo a ceder. Mi alma que cuelga en un hilo, en tanto vacío. On sera bientôt arrivé. La mer et toi, ce sont mes deux choses préférées. Angelica, veux-tu devenir ma femme? Amores que nunca se dejan vencer, te elevan, te hacen crecer. Hay amores que sangran, que son de cristal, tan fácil se pueden romper. Amores que nada los puede atrapar y debes dejarlos volar. Non, Angelica. Non, Angelica. Non, c'est hors de question. Je ne vais pas te laisser mourir. Je refuse que tu meurs. Je ne te laisserai pas mourir. Je t'en supplie, José Luis. Calme-toi. Je t'en supplie, emmène-moi loin d'ici. Doucement. Emmène-moi loin d'ici, s'il te plaît. Embrasse-moi.